Tu ADN puede estar programado en la frecuencia de escasez, pero existe una frecuencia específica que lo reprograma para abundancia automática. Las frecuencias de estrés, ansiedad, frustración financiera y supervivencia te programan para rechazar la prosperidad sin que te des cuenta. La frecuencia 528 Hz es el antídoto exacto. Esta vibración repara el daño celular del estrés y reactiva genes dormidos de creatividad y manifestación que el sistema desactivó. Tu campo bioeléctrico opera como radio. Si estás sintonizado en frecuencia de carencia, eso recibes del universo. Reprogramación inmediata. Reproduce música en 528 Hz mientras visualizas tus objetivos financieros cumplidos. Tu sistema nervioso no distingue entre lo real y lo vívidamente imaginado. En 10 minutos crea coherencia corazón-cerebro, el estado exacto donde ocurren milagros financieros. Busca 528 Hz abundancia ahora. Ponla antes de dormir y comenta reprogramo si tu mente se siente diferente en los primeros 5 minutos. Estabas esperando esta frecuencia.